Ku no por laga e hendenan ki get away ku tur e plaka ku a wòrdu hòrtá. Tin indisionan duidelik ku plaka a wòrdu hòrtá. Awor aki loke nos ta mirando ta un wega polítiko ku ta wòrdu hungá. I esaki ta e un stap ku nos ta dal mas na Ministerio Públiko na Aruba. Meneer Jeffrey a bisa nos hay un karta kaminda ta bisa nos mester aserká Hof di Kòrsou pa duna un keho enanan. Nos tin di bai Hoge Raad na Hulanda ku ta e korte mas halto ku tin den Reino Hulandes i e intenshon ta pa despues si Hulanda no ke paga tino riba loke nos ta hasi, nos ta dispuesto pa bai Union Europeo i Nashonnan Uní pasobra no por get away ku tur loke a wòrdu hòrtá. Nos tin nos tin komo ta bisa nos tin indisionan, nos tin nos tin indikashonnan ku ta trata aki di un mesun wega ku a yega i wòrdu hungá kaba kaminda e intenshon ta pa laga e kaso verjaar anto pa e polítiko por get away ku murder. Nos por a mira un polítiko ayera den prensa ta sali den boxer short, un falta di rèspèt total pasobra ta un eks minister anto ta sali akusá manera Schuilenburg a bisa wòrdu Papa ku mama sin ningun prueba. Sin embargo e persona aki tin prueba duidelijk, tin mapnan, tin prueba duidelijk pa demostra ku e personanan aki hasi korupshon. Na e kaso ku nan ta investigá ku ta e asuntu di tereno gate ta un kaso. E mesun minister aki tin Watty Vos Boulevard gate ku ta 825 miyon florin di plaki pueblo i tin Vierbandsweg ku ta e mesun minister tambe di 750 ku te ainda yun di dos no a wòrdu investigá. Ante e problema ku nos tin ta ku nos no ta hañando niun informashon di Ministerio Públiko. Anto mene ku mi ta ta tin e berekennan pa demostrá pueblo ku por ehèmpel den un kaso di Gerrit Schotte ku tabata eks minister, eks premier di Kòrsou i Paul Croes na Aruba bo por mira ku Gerrit Schotte a wòrdu husgá, su sentensia a wòrdu konfirmá, el a sinta su sentensia te ku el a sali liber, miéntras ku na Aruba e eks minister Paul Croes atrobe afiliá na e partido avp pasobra e man, e man milagroso aki ta un man ku ta riba partido avp i su hendenan so. Ora ku ta ta tin Incinerator Gate ba mira diripiente Openbare Ministerio a kuminsá move hasi investigashon. Sin embargo pa tur loke ta Hedgen Gate, Hospital Gate di mil miyon florin i asina nos por sigui menshoná e gatenan no tin investigashon. Anto esaki ta un falta di rèspèt. Pasobra kada biaha ku bo tende un eks minister ta sali bisa papa a haya kontrakt korekto, bo a sali ku un resibo di kontrakt korekto, papa wòrdu paga 54 mil florin korekto. Pero ora bo bai puntra pero pakiko el a kobra asina? Bo ta bisa pa kibra un kontrakt ku un gobièrnu anterior a sera ku un refineria ku ta un kontrakt ku bo sa for di komienso kaba ku lo ta bai tin problema i un abogado lo kobra e den suma ei sinkuenta i piko mil florin pa kibra un kontrakt di tanto i tanto miyones. Awo ora bo wak un otro prome minister ka haya 54 mil dòler for di un kompania di Maracaibo a manda riba e kuenta di e prome minister, bo ta puntra bo mes dikon no tin nada ta bula rond esei, dikon no tin preguntanan ta sali rond esei i tambe tin mesun prueba. Ke men nos ta sinti ku Openbare Ministerie kinan ta midi ku 2 centimeter lat, tin un ku ta pa midi e otronan i tin 1 centimeter lat ku ta berde òf ku Hulanda ta bisa no, esaki nos tin suma riba su kabes. Si ta asina ta, anto ora nos ta desenmaskará e hustisia hulandes ku na Aruba ta fayando, na Kòrsou e ta funshoná bon, na Sint Maarten nan ta sera nan bon, nan ta sera polítiko, na Aruba e pueblo ta klamando, e pueblo ta eksigiendo pa asina kuminsá sera esnan ku a hòrta. No bin ku akusashonnan falsu, pero sin tin prueba ku un hende a enrikesé su mes ku 60 mil meter kuadrá di tereno, mester por tin un investigashon serio i no investigashon ku ta tarda. Skucha bon, dia ku nan a drenta señor Sievinger su kas tabata 1 di òktober 2019, pueblo. Pa 1 di òktober 2020, 2020, ta un aña. Awor aki pa dia 13 ku nan a drenta su kas, ta dia 11, dia 12, e ta bira un aña i 3 luna i 12 dia ku nan a drenta. Ta awor aki nan ta bezig den inval na Aruba. Mientras na Kòrsou, den ménos di 400 dia nan a sentensiá Schotte, Schotte a bai su beroep, nan a konfirmá su sentensia i el a sinti su kastigu. I na Aruba te ainda nos tin e mesun polítiko ta kambia abogado, e ta hunga triki, e ta hasi ko. I esei ta kono ku nos ta kondená totalmente pasobra tur esaki ta strategianan pa mañana e ko verjaar, pa mañana e ko lala, pa bo lubidá di Watty Vos Boulevard Gate, pa bo lubidá di Vierbandsweg Gate, pa bo lubidá di Hospital Gate, mene ku abo pagadó di belasting ta hende chombon. Ante koning nos ta totalmente kontra dje, nos ta para firme. P'esei mi ta pasa palabra atrobe na Jeffrey, pero intencion ta pa nos bai te Nacionnan Uní si ta loke mester yega. E Union Europeo, Hof, Hoge Raad, unda ku ta nos mester bati porta pa demostra ku akinan e husticia hulandes no ta funciona. Aki na Aruba no. Mi sa unda ku bo ke, pero na Aruba no.